start the program. विसाख तरन को वाटियां जिन्ना प्रेम विशो हर साजन पुरख विसार के लगी माया तो। सत्कारयोग फादर साहिबान, सिस्टर साहिबान, अध्यापक साहिबान ते मेरे प्यारे साथियों, मैं मन्नत अते मैं हरनू आप सबनू प्यार ते सत्कार भरी सत श्री अकाल बुलाउंदियां हां। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਵਿਸਾਖੀ ਦੇ ਤਿਉਹਾਰ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਤਿਉਹਾਰ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ। ਇਸ ਦਿਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ 1699 ਈਸਵੀ ਨੂੰ ਵਿਸਾਖੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਸਾਜਨਾ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਕਲਗੀ ਵਾਲਿਆ ਤੇਰੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ ਪੱਕਾ ਸੰਗਲ ਗੁਲਾਮੀ ਦਾ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੇ ਕੇ ਖੰਡੇ ਦੀ ਧਾਰ ਵਿੱਚੋਂ ਨਵੇਂ ਮੋੜ ਵੱਲ ਕੌਮ ਨੂੰ ਮੋੜ ਦਿੱਤਾ। ਐਸੀ ਮੁਰਦਿਆਂ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਨ ਪਾਈ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਜਾਂ ਨੂੰ ਫੜ ਮਰੋੜ ਦਿੱਤਾ। ਇੱਕ ਹੱਥ ਮਾਲਾ ਤੇ ਦੂਜੇ ਹੱਥ ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਕੇ ਸ਼ਕਤੀ ਭਗਤੀ ਨੂੰ ਇਕੱਠਿਆਂ ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ। ਸ਼ਕਤੀ ਭਗਤੀ ਨੂੰ ਇਕੱਠਿਆਂ ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਰੈੱਡ ਹਾਊਸ ਦੇ ਕੈਪਟਨ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਐਡਰੈਸ ਦੇ ਲਈ ਸਟੇਜ ਤੇ ਆਉਣ ਦੇ ਲਈ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। Good morning, respected fathers, sisters, teachers, and my fellow friends. It is a matter of great pride for me to extend a heartfelt welcome to all of you on behalf of Red House to this vibrant celebration of Vaisakhi at our school. Vaisakhi is not just a festival, it is a celebration of gratitude and cultural pride. It marks the season of harvest and holds a very special place in Sikh history, as it commemorates the formation of Khalsa Panth by Shri Guru Gobind Singh Ji. Festivals like Vaisakhi teach us that true happiness lies in sharing joy, showing gratitude, and standing together as one. Today, we are gathered here not only to celebrate a festival, but also to honor the rich heritage, values, and traditions that make our country so diverse and beautiful. I am sure that today's celebration will fill this atmosphere with festive joy and energy. Once again, I warmly welcome you all and wish you a very happy Vaisakhi. Thank you. ਧੰਨਵਾਦ। ਵਾਤਾਵਰਣ ਨੂੰ ਰੂਹਾਨੀ ਰੰਗਤ ਵਿੱਚ ਰੰਗਦੇ ਹੋਏ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਰ, ਵਿਕਟਰ ਸਰ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਸਾਥੀ ਸ਼ਬਦ ਕੀਰਤਨ ਦੁਆਰਾ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ। ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਸਾਰੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। ਧੰਨਵਾਦ ਸਾਥੀਓ, ਸਾਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਨਾਲ ਜੋੜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਸ਼ਬਦ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੇ ਕਰਨ ਲਈ ਬੁਲਾਉਣਾ ਚਾਹਾਂਗੀ। Reverend fathers, respected sisters, worthy teachers, and my dear friends, a very good morning to all of you. It is my great privilege to stand before you today on this auspicious occasion of Vaisakhi, one of the most vibrant and meaningful festivals celebrated across India, especially in Punjab. Vaisakhi holds a great religious significance in Sikhism. On this day, in 1699, the 10th Guru, Shri Guru Gobind Singh Ji founded Khalsa as Shri Anandpur Sahib. On the same day, he also introduced the concept of Panch Pyare, selecting 5 people from different castes and backgrounds, promoting equality and removing social discrimination. Vaisakhi is also considered the Sikh New Year, marking the beginning of new solar year filled with hope and positivity. Apart from religious importance, Vaisakhi has a great agricultural significance. It is a harvest festival that marks the harvesting of the Rabi crop, especially wheat. Farmers celebrate this festival with joy and express their gratitude to God for a good harvest and pray for future prosperity. Vaisakhi is not limited to Punjab alone. It is celebrated across different parts of India in different forms, showing our country unity in diversity. In Haryana and Uttar Pradesh, it is celebrated as a harvest festival with fairs and community gatherings. In West Bengal, it is celebrated as Poila Boishakh, marking the Bengali New Year. In Assam, it is celebrated as a Bohag Bihu with traditional dances. In Kerala, it is celebrated as Vishu, symbolizing new beginning and prosperity. In Tamil Nadu, it is known as Puthandi. This shows that though the names and traditions may differ, the spirit of happiness, joy, and new beginnings remains same throughout the India. Culturally, Vaisakhi brings great joy with the arrival of spring. People of Punjab perform traditional dances like Bhangra and Gita, wear colorful clothes. Devotees visit Gurdwara and take part in Nagar Kirtan processions and offer their prayers with devotion and gratitude. Most importantly, Vaisakhi teaches us the values of unity, equality, gratitude, and harmony. It reminds us to respect our farmers and be thankful for nature blessings. It brings people together regardless of religion or background and spread joy and happiness. Let us celebrate this beautiful festival with love and respect for our traditions. Thank you and happy Vaisakhi to all. ਇਸ ਅਨਮੁੱਲੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਪਿਆਰੇ ਦੋਸਤੋ, ਹੁਣ ਸਮਾਂ ਹੈ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਸਕਿੱਟ ਦਾ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ ਮੇਰੇ ਕੁਝ ਸਾਥੀ। Auspicious occasion of Vaisakhi, as we have all gathered here, not just to celebrate a festival of harvest, but also to remember a day that shaped history, courage and sacrifice. Surah so pehchaniye jo lare deen ke hai. These words from Shri Guru Granth Sahib Ji still echo through time, reminding us of a spirit that stood fearless in the face of injustice. Today, our act brings two powerful moments of history: the birth of Khalsa by Guru Gobind Singh Ji, where courage, faith and equality were reborn, and the tragic Jallianwala Bagh massacre, where countless innocent lives have sacrificed for freedom. Through this parade, we aim to honor the spirit of unity, sacrifice and courage that continues to inspire generations. So let us turn back the pages of history to witness what happened next. On the sacred day of Vaisakhi in 1699, a great transformation took place
in the history of Sikhism. At Anandpur Sahib, thousands of people have gathered to celebrate the festival. Among them stood the 10th Sikh Guru, Guru Gobind Singh, a leader, a saint and a warrior. He looked at the crowd with domination and asked a powerful question. Guruji said, "Who among you is ready to sacrifice their life for truth and righteousness?" Guruji, I am ready to sacrifice my life. One by one, 5 among the crowd stepped forward. And these 5 brave souls came to be known as the Panch Pyare, the 5 beloved ones. With their courage, they showed complete faith and devotion. Guru Gobind Singh Ji then prepared Amrit, the holy water, and baptized them, giving them a new identity. He called them the Khalsa, which means the pure ones. The Khalsa were taught to stand for truth, equality and justice. They were given the 5 symbols of faith known as the 5 Ks: Kesh, Kada, Ganga, Kirpan and Kachera. The Khalsa protected the weak no matter the cost. Vaisakhi therefore rose beyond just a harvest festival, becoming the day of the birth of Khalsa, where unity found its strength and weakness was replaced by courage. So, let us remember the message of Guru Gobind Singh Ji to be fearless, to stand for truth and to treat all human beings as equal. वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। बोले On 13 April 1990, the day of Vaisakhi comes. Many people have gathered at Jallianwala Bagh, Amritsar. Some had come to celebrate, while others assembled peacefully to protest against the arrest of Dr. Satyapal and Dr. Saifuddin Kichlu. The gathering was filled with hope, but suddenly it turned into horror. Under the command of General Reginald Dyer, the military commander of Amritsar at that time, he commanded the soldiers to fire under the unarmed crowd, and they were given no warning. Thousands of people had died, and many dreams were shattered. So let us see what happened next. सुनो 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 आम और खास सुनो। जनरल डायर के हुक्म से शहर में मार्शल लॉ लगा दिया गया है और जो भी अपने घर से बाहर निकलेगा उसे गोली से उड़ा दिया जाएगा। सुनो सुनो सुनो। अरे अब ये कौन सी नई मुसीबत आन पड़ी। अब हमें हमारे घरों से बाहर निकलने की भी इजाजत नहीं है। मेरा क्या होगा, मैं तो रात 10 बजे मजदूरी करके आता हूँ। साडे देश च रह के साडे उत्ते हुक्म चलाते ने गोरे। भाइयों, अब हमें इन अंग्रेजों के विरुद्ध आवाज उठानी ही होगी। तभी तो हम इन अंग्रेजों को अपने देश से खदेड़ सकते हैं। कल सभी लोग जलियांवाला बाग में इकट्ठे हुए और अपने नेताओं का भाषण सुनिए। भारत माता की जय। भारत माता की जय। वैसाखी का मेला कहाँ चलेंगे? वैसाखी का मेला कहाँ चलेंगे? वैसाखी का मेला कहाँ चलेंगे?
इनकलाब इनकलाब जनरल डायर जनरल डायर भाइयों और बहनों, आप सब तो जानते ही होंगे इन अंग्रेजों ने हमारे ऊपर कितने जुल्म किए हैं। अब तो हद ही हो गई। अब हम अपने घरों से बाहर भी नहीं निकल सकते। अब हमें इस अंग्रेजी सरकार का विरोध करना होगा। अंग्रेजी सरकार, अंग्रेजी सरकार। तुम लोग हमारी किसी बात को नहीं माना। हमने मार्शल लॉ लगाया, तुमने उसका उल्लंघन किया। तुम लोग सरकार से गद्दारी करता है, उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस को तोड़ता है। तुम्हें इसका सजा जरूर मिलेगा। तुम लोग फ्रीडम मांगते हैं, मिलेगा मिलेगा। सोल्जर्स, टेक पोजीशन एंड फायर। Hundreds of lives were lost that day, but their sacrifice was not in vain. Their blood awakened the spirit of freedom in millions of Indians. Even today, the walls of Jallianwala Bagh remind us that the courage of those brave souls helped in shaping the independent India in which we live today. History remembers 13 April not only as a tragedy, but as the day India's spirit refused to bow. From the birth of Khalsa to the sacrifice at Jallianwala Bagh, this day reminds us of courage, unity and sacrifice. May we all stand for truth and remember those who gave everything for us. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. Happy Vaisakhi. ਲੰਮੜਾ ਤੇ ਸ਼ਾਹਾਂ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਕੱਟ ਕੇ ਕੱਚੇ ਮਾਲ ਬੰਦੀ ਆਨੰਦ ਛਾ ਗਿਆ। ਮਾਰ ਦਾ ਦਮਾਮੇ ਜੱਟ ਮੇਲੇ ਆ ਗਿਆ, ਮਾਰ ਦਾ ਦਮਾਮੇ ਜੱਟ ਮੇਲੇ ਆ ਗਿਆ। ਸੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਸਾਥੀ ਪ੍ਰਿਤ ਮਨਜੋਤ ਨੂੰ ਸਟੇਜ ਤੇ ਬੁਲਾਉਣਾ ਚਾਹਾਂਗੀ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਵਿਸਾਖੀ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਕਵਿਤਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ। LKG UKG क्लास। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। मेरा नाम कृतमनजोत सिंह है ਅਤੇ ਮੈਂ ਜਮਾਤ ਚੌਥੀ B ਦਾ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਕਵਿਤਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। ਚੜ੍ਹਿਆ ਵਿਸਾਖ ਮਹੀਨਾ ਮਨਾਓ ਵਿਸਾਖੀ ਨੂੰ, ਚੜ੍ਹਿਆ ਵਿਸਾਖ ਮਹੀਨਾ ਮਨਾਓ ਵਿਸਾਖੀ ਨੂੰ। ਯਾਦ ਕਰੋ ਇਸ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹਰ ਇੱਕ ਸਾਖੀ ਨੂੰ। ਜ਼ਮੀਨ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਇਹ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ।
ਖੇਤੋਂ ਪਰ ਆਉਂਦੀ ਸੋਨ ਰੰਗੀ ਜਹੀ ਬਹਾਰ ਹੈ। ਨੱਚਦਾ ਟੱਪਦਾ ਹਰ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਮਨਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਨੱਚਦਾ ਟੱਪਦਾ ਹਰ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਮਨਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਰੌਣਕ ਮੇਲਿਆਂ ਦੀ ਜਾ ਕੇ ਵਧਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਪਿਤਾ ਨੇ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਸਜਾਇਆ ਸੀ। ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਪਿਤਾ ਨੇ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਸਜਾਇਆ ਸੀ। ਆਪੇ ਗੁਰ ਆਪੇ ਚੇਲਾ ਅਧਿਆਈ ਚਲਾਇਆ ਸੀ। ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਤੋਂ ਜਾਤ ਪਾਤ ਨੂੰ ਮਿਟਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਚੋਂ ਜਾਤ ਪਾਤ ਨੂੰ ਮਿਟਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਚਿੜੀਆਂ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਵਿਰੁੱਧ ਲੜਨਾ ਸਿਖਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਜ਼ਾਲਮ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੇ ਵੀ ਬੜਾ ਕਹਿਰ ਕਮਾਇਆ ਸੀ। ਜ਼ਾਲਮ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੇ ਵੀ ਬੜਾ ਕਹਿਰ ਕਮਾਇਆ ਸੀ। ਜਨਰਲ ਡਾਇਰ ਨੇ ਵੀ ਭੈੜਾ ਹੁਕਮ ਸੁਣਾਇਆ ਸੀ। ਰੋਇਆ ਸੀ ਪੱਤਾ ਪੱਤਾ, ਰੋਇਆ ਸੀ ਪੱਤਾ ਪੱਤਾ, ਉਦੋਂ ਜਲਿਆਂ ਵਾਲੇ ਬਾਗ ਦਾ ਹੋਇਆ ਫਿਰ ਗੋਲ ਬਿਸਤਰਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਰਾਜ ਭਾਗ ਦਾ। ਸਾਰੇ ਮਨਾਓ ਵਿਸਾਖੀ ਭੁੱਲ ਕੇ ਭੇਦ ਭਾਵ ਨੂੰ, ਕਰੋ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਆਪਣੇ ਸੋਹਣੇ ਦੇਸ਼ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਸੋਹਣੇ ਦੇਸ਼ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ। ਆਪ ਸਭ ਜੀ ਨੂੰ ਵਿਸਾਖੀ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ। ਧੰਨਵਾਦ। ਪੇਸ਼ਕਾਰੀ ਆਇਆ ਗਿੱਤ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ, ਸਮਾਂ ਗਿਆ ਕਣਕਾਂ ਦੀ ਰਾਖੀ ਦਾ। ਹੁਣ ਚਾਈ ਚਾਈ ਮੇਲੇ ਨੂੰ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਗਿੱਧਾ ਭੰਗੜਾ ਪਾ ਕੇ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਵਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਸਾਥੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਲੋਕ ਨਾਚ ਗਿੱਧਾ ਭੰਗੜਾ। बिलो तेरी अख कतल करे लख कतल, जदों मूव करे करे लख कतल। असला भी लोड करे टाले जा छड़ अखा नाल करनी तू पास। बिलो तेरी अख कतल करे लख कतल, जदों मूव करे करे लख कतल। असला भी लोड करे टाले जा छड़ अखा नाल करनी तू पास कतल। 47 है वेट 47 नु मार करे मजीद पट्टे जियां जुल्फां ते हर करे मार की तू किसे नु बरूद दी कुड़ी नकरा बहते वांगू सिविया च पार करे। नक विच पाया कोका रोंद तड़वा के आउट बंद नींद तू शकीनी रखे लाख। रात तेरा रफल पठानी वर्गा M16 जही रखिया तू फिक्र बना। भी सच कतल तेरा टच कतल, चीजा नाल करे वखो वक कतल। लेके आके असीं आप खड़े कर दे तू भावे बेशक कतल। तेरी
back when another man swing. So I made my mama proud and they meet the hands ring. Father forgive me, I can forgive them. You know my history, you know what I did then. What I do now, a whole lot worse. Heavy is the head, it's a blessing in the curse. पर बंदूक दी बोली पावांगे आई वसाखी सोनिया तू पट दे तू ओ आई वसाखी सोनिया तू पट दे तू ओ ढोल नहीं ता वेलिया अज पीपा खड़ तू ढोल नहीं ता वेलिया अज पीपा खड़ तू ओ ढोल नहीं ता वेलिया अज पीपा ਹੁਣ ਯੈਲੋ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵਾਈਸ ਕੈਪਟਨ ਵੋਟ ਆਫ ਥੈਂਕਸ ਬੋਲਣਗੇ। On this auspicious occasion of Vaisakhi, I, Navra Vora, Vice Captain of Yellow House, stand before you with a heart filled with deep gratitude. First of all, I thank Almighty God for His abundant blessings and grace, which have made today's celebration joyful and meaningful. I express my sincere gratitude to Reverend Father Jose Philip Eze, our manager, Reverend Father Sekhar Eze, our principal, and Reverend Father Anil Minch Eze for gracing this occasion with their esteemed presence. I also extend my heartfelt thanks to respected sisters for their constant support and encouragement. A special word of thanks goes to our dedicated teachers whose hard work and guidance made this event a grand success. I am equally grateful to my dear friends for their enthusiastic participation and to everyone who worked diligently behind the scenes for making this event memorable. Last but not least, I thank our supporting staff for their valuable contribution and for ensuring that everything was carried out smoothly. Once again, thank you everyone. May the spirit of Vaisakhi bring joy, prosperity and positivity into all our lives. Thank you. Happy Vaisakhi. ਹੁਣ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਖੜੇ ਹੋਣ ਲਈ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੀ ਹਾਂ।